E whiti ana te rā ki runga o Kaiteriteri. Whakaeke mai rā ngā waka hourua o Te Moana nui a Kiwa. He rawe te timataka o tēnei, tēnei hui, tēnei ata i tae mai ngā waka e whā ki Kaiteriteri, he roa te wā i tae mai ērā tūmomo waka ki konei, waka unua, waka hourua. Hīkaka te manawa o te mana whenua nei ngā, ngā iwi e waru o Te Tauihu o te Waka, he rawe te, te timataka o te hui nei. E rāhiri ana ngā iwi o Te Tauihu o Te Waka a Māui i ngā waka hourua a Te Aurere o Ngā Hiraka Mai Tawhiti, Te Matau a Māui, Tairāwhiti me Hinemoana hei tīmata ake i te hui ahurei o Te Hau Kōmaru. Koinei te hui tuatoru o te kaupapa, ka mutu, ko tā te tiamana takirua a Iain Cranwell, ka whakatairanga ētahi wāhanga awheawhe mā ngā tauira Mā te hāpori anō hoki. Ko te motuhake o tēnei, tēnei kaupapa, Te Hau Kōmaru, ā, piki ake te mōhiotaka e pā ana te waka haurua, te waka haurua huri noa i ngā motu o Aotearoa me Te Waipounamu, whakaako i te, ngā reinga hou, te mahi o te waka haurua, te mātauraka o te waka haurua, te kitenga, ko tērā te mea nui i ēnei wā, kua pānuitia, ā, kei roto i ngā pukapuka i ēnei wā, ka, Ngā kura ki konei ka kitea te waka haurua ki Kaiteriteri. Kua tae mai hoki ngā waka o Te Waipounamu, pēnei i te whānau o Kāti Huirapa ki Puketeraki, me tā rātou waka a Hau Te Ruruku. I hāpai ake a Zhana Luamanuvai Sua i te waka i tērā tau, ā, ka eke ia i te waka hei tēnei hui. We were helping build the third waka. Gonna actually be my first time on Hautururuku um, this weekend, but pretty excited. Definitely to whakawhanaunga all the other waka crews around here and um, just to basically reconnect with our navigation um, whakapapa as well. We don't have a big waka at, at Puketeraki, so it's just awesome to probably the first time we've seen a fleet of uh, waka haurua, just making sure that we continue to train our rangatahi, you know, so that this scene becomes normal, you know, all over uh, the South Island. It just doesn't happen that often. E ai ki a Cranwell, ko te hiahia o te hui nei kia rongo, kia mau te katoa i ngā kōrero o te waka hourua. Ko te whāinga o tēnei hui ahurei i Te Hau Kōmaru ki te whakanuia i te kaupapa waka unua, waka haurua, ā, mō te, mō te hapori. Atu i ngā kura me ngā tamariki ka ako, ka titiro i ēnei tūmomo kaupapa, tūmomo waka, i whakakotahi ai tēnei kaupapa te hapori nei. Ka kōkiri tonu te hui o Te Hau Kōmaru tae noa ki tēnei Rātapu, ā, hei reira wehe atu ai te waka o Hinemoana kia tīmata tōna haere ki Rāpaki. Shakayla Andrews, Alapaki, Tahu News.